Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog peb ib tug txiv ntxawm, nws poob dej tuag na. No yog lub pas dej ntawm nws lawv qab tsib taug ntag, tiam sis nws pem thaum yuav tsaus ntuj 5 moos vas thib 24 ntawd ploj lawm, ces lawv nrhiav tsis tau, peb sawv daws nrhiav tsis tau li. Thib 25 tav su ntawd mam li pem pom, ces nws tuag tau ib hmos thiab ib tav su lawm na. Ces sawv daws mam li nrhiav ces ho mus pom nyob ze ntawm tog tsev xwb, xij xav tias mus deb deb ces sawv daws nrhiav taug kev ntsis yeej tsis yog pab kaj txhua qhov chaw tiam sis ho tsis ceev faj tias loj loj li no ces yuav poob no ces thiaj li nrhiav tsis tau. Li ntawd yog no thiaj pom lawm thiaj li muab nqa los npaj coj mus ua dab ua qhua rau hnub vas thib 25 26 no. Ib qho tu siab kawg nkaus li. Li ntawd sawv daws yuav tau ceev faj nyias tej me tub me nyuam thaum lub caij ntuj nag no vim tias muaj dej hlob pas tob, sawv daws tau ceev faj ua zoo saib me tub me nyuam kom txhob ploj zoo yam tus no. Tus no yog tshwm sim nyob rau 52 na, moos Phoos Hoos, kheem Vias Cas, hauv teb chaws Nplog no. Ua tsaug ntau uas koj pab saib zaj clip video no, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau, nyob zoo.